Үтек үнен эфиргасы қасыр информационны бери студияға Любой Василев өлелебін бұчасқа. Қарчаны жон болғым тұтын сөбілер. Бүгін андай дүрдінен үрін әхек күне бәлейдінер. Манна дағадан бейге ұстар бөлі құйт Петербург Забар қадығар сұрытта. Таталу ғығар күңгі дәргі оттур қодуғаның ороллар ұлыстағы корреспондент бұд материалығар. Министр жылабы еонни ұлыстағы түйім ақтары сағаланнылар, бүкіндерге жұрапчыл ұғығар сәтті қаманда түмісті. Бүгін аңды үйдірдінен үрін әхек үне бөледінер. Тәрәхін айылғаға маңнық қылар бағалылар, үрін әхелері қарыстыққа денсылы тұтуғар. Сақасыргар ортода үйдіза парка кен тұттуғынан онна жон интерейін тарпыт қыларынан қалымана онна ламан осаф үрін әхелер болалар. Санатан әдер боллақ қабылырын күгін тоқсынюға қалымана ғылым мұта, сабығылақ сірге маңнық түген беге республика бұдығар аң маңның ғытын бол бұта. Үрің әе оғыта ұлатырын бүтін сақа сірекетен көрбіте, ғылжыттыр онына әхелер оғыларын қарчананы соқтулар. Қарчанақ сыни ғасан Петербург зоопаркадығар бар бұта. Орта дойдулі Хищник, который приспособлен к самым суровым условиям, она просто очень рада. Когда ее только привезли, ей было довольно тяжело, она была не такая активная. То есть еще зима началась только в конце декабря, поэтому вот в плюс один, да даже в минус пять на самом деле ей было не очень хорошо. И ее спасал только бассейн. Она очень любила в нем плескаться. Как только ударили морозы, все, ребенок ожил, она стала более активная, более игривая. Она очень сильно отличается от своей бабушки. Бабушка такая нелюдимая и очень спокойная дама. А ребенок очень рад всем. Она всегда может пообщаться не только с теми, кого знает, но также и с посетителями. Ей, в принципе, без разницы. Она очень любит быть в центре внимания. Поэтому, ну, такая благодарная зверушка. Улы ел мен үрдігер оқтубыт сақа бойыттарын аттарын үйететі салғанар. Бұл сәрі историетін бір ғыр түгенін сәтті 15 сылы. Маннанан республика бұра егін бұғытынан әрі музыка үрдігі осқолатын делегацияты. Ел мен оқтубыт сақа салаттарын сұйжанынара десаңға тұрынулар. Бұч асқа аянын нене духовой оркестр кәнсер берер. Местетігер Олег Колесов үлелер. Үдебінлік туриялардан атап республикадағы бір екі бұл музыкалық дүкен сқолында үлекі бұлдың бір түрінде бірді құлақты түрсіндері ел түмен онына пәрметтен әпсесіндің қамсағын көңілен ұйталдар. Бұл десан етіне қамығыз бұлғар онына үлекіна ұлғыр кейіндер концерттері көрдір өктірем, етіне ағы дөйту сәретін күттілақтырын мәтерендерін күтті көрсі өктірем. Осқолы ғылғыр бұл елмен үрдігер ұлтың ұсақы бойынтыр ақтырын үйететтер үйдігінің ұрықтыры өтектірім. Оны тағынан бейге қорсын қолдон санала, үлі ғайлы ғылғыр ғылғыр тұрылыс бұл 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 Атын сонуннарға муамал ұғығар әбәйінің толыра сылжан суырма солламыт. Эз жиыла делын учаскова инспектора, әр саналаны орджанын кавалера Василий Бурцев кәрегігер. Ус алдан бәрт ұғын елегер мемориальный досқаны рейділар. Бұт әрегіне ағад ойдының көміскәйтшілер күнергер дағатан кәнчәрі чаты етеге тұғыла атылар. Екатерина Захарова кәпсер. Бір туғын әйлегіттен түріттәң ұрақ муамал ұғығыр ұшасқова инспектордан үлілі сылжан сұрыма соланмыд. Василий Бурцев кәрегігер түрәбін дөйді тұғар үйәрімет асқолатығар мемориалі досқа ғылыйта болды. Бір дөйді лақпыт Бурцев Василий Васильевич бұ ағаяқ онықта ағада мұжыстыва орденінен басымертінен ағаралынына. Бүгін ағады дүкім үскәшілерін күнін кене ағатынан анамыд үйті бұд. Тәрәхіңі Василий Бурцев күрдік үләға идаға бәрінелің жон кәнчәрі чаты етеге жың чақчы қолуыр болалар ден үгіз сана әделініне. Құрық офисер еген жән кейіне күрдік, қақ зәкалайлы стал еген жән күрдік кейінелерге, кенегелерге ұлапы болақпында білейінге олар бұдығар арай. Сыппақ оғыз аттыптар бар жандар үгірвейдер, әме бұл аттыптар сынжандар жән күдік күстерін ады. Үлетін үгенігер сылжан суырма соланмыд бастың ұчасқова яатын үйететеге, кені кергені юстиция подполковнига Айталы Сергеева оғылары жүгас жана бередел әқтірі бұқа бара көстерін түмен республикаға бастың ұчасқова біремеді олықтан бұта. Босқолаға өрімді, босқолаттан етелден тақсы бұта бұлардан, олығын болы босқолаға мен кені бұрдығы мен ағдайды көміскәйтшілер әлі, көміскәйтшілер мен тақсықтар әдемен, сөпкі тұрды бұтчемен қайдері. Бігігі бас қабыт үтіе кейеті дейін жонғы істің сығарына ғулетігер күрджік тұғығар бұлғырыйбат саналақ Василий Бурцев тұғынан бірге өремет доғыттыр ақталылар. Бігігін үлетінен көрдер бір кейі қоту барын үлілен ұлаққан ұтықты ұлбіт әбетін.
багарабыт өстөдөгөнө куруп традиционна болот манда оолору патриотизмге итерге баха мехептак терен яны хай багара кихе индивидуально мандык чугахыр кепсетер үгэстегати колобура ол ен кинени билени улахан чистайга момага наха доктурлар өтүктүрлөр да ол дагана этер Үлеға лоға жаныдықта бұлынылбыд Василий Бурцефатын өтетеп тірәйін бір туғын нәйлегіттен түріттәғы жаңға ұскола оларын ұртатығар пневматическай санын ұтыға күріқтегенен түміктенне. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті ұсалдан. Таттылығын ұстаттылық тоқтырғар бұл... Бир улахан сүрүн кылганын кудуга сере сууга болар. Маны быгарар тууттан сапхостар сагана туттулубут ниманан кыңыйдарга сере оңороллар бутунан устагы корреспондент кепсир. Аллан сере ота амма курдук кочото суук анан бу дойдуга кодуга сере сууга улахан кылга болар. Жол иниттен бу курдук касыма сылларга оттомокка сыппы дулкаларда сирдери трактарынан дулкатын астаран дәксилен кенегаскы сылларга кодуга боларга сере белемниллер. Сеттемел үйенек шантуй трактор бұ кығын маннық тоқтауба көрелейді. Семен малгын олаттыра үйе болан ағысты чағынан сол бұйсан, ұматығы қарысты руонна үләне өмірітер тұғыттан түйінері күністері тоқтауба көрелер. Түбігірелер. Саңа жылы ренгіне олаттыр монда ден сірге 9-12 гектар сірі кетек жон оттуырғыр анан астар бұттар. Бұл саңа жылы ренгіне бітіреммет, онты бүрін барды чес па честе тұттар бұп бұт. Маннық астар бұп бұт. Бу кыгынга тоң идерге раңгуллар. Тимлиге тоңга бу туга дуката шүдүк коңдан келер. Эми ката бу Али Улахан трактор алган бутан кыйлаштык така айлыгы деп таа. 1 гектар сири астары 100 тыгынча алкобай кетеңер. Бу бөһөлөктөн үз бересе тейчи бар чеппен ден сирге алтаганы митере дегелеп үлехен оңоттор алжар. Вонча сүйхүлэг бир отчо хылгылак кии батчага жери оттур кодоотугар берт эрейнен тиерин ахан өрүү эби от атылахан үгүрү үбү кутарабит. Анын бу сайылыр сиди карастары бут саңа кодоотугар бастага сылдарга өсөһөн туран оттурун кайдагана ото суугуну үнүктэх. Буял үсү дүйнү уа эге тантэ кырсаттан үнүя. Уну хала бакка оттодо котонен мохталага үнү бедакка үнүя. Кодоо булан барыгы бул. Onun 1-2 sılınan boyun oğullu bu sirdirge küyü xoddolgunlara öre annen töhme gılga koduha kıhılgata baharılığa. Janna Burmistrova, Nakensi Vinakurov, Stas Nikiforov, Saka Televideniyete, Tatta. Республика учуталарын командалары методической турнирга күйөн көрсөллөр. Экиз түймекка кетектен ырылыбыт сүймер кыйлактара 10 команда келле. Зачуту таанан хифу быйылкы выпускниктер киреллер. Методической күйөн күрестегиге учуталар ага сурок кайда хыытарын, кене жарыгын сигили ырталлар, саңа неманы туганыга мастер-класс береллер, үрэктэйн бирэйгүн көмүскүллер. Кыйлак команда Ульяновской кора кыыдыллар бүтүн Россиядагы курактегиге барыктаг. Bu konkursu intihan bilen bevit bagavatından kıttavut. Onunla eder uçtalları bu yıl alattatıvut. Manna atkırı durukları görüp at ahas urukları. Onunla bir yomları, kanları sorulduğut bir yomları, kanları tutulduğut metodikaları kimere albıt metodikatın bir yomun tuttağını kötülüyorlar. Bu yıl bir de onu tuttu vakkavut. Bevit albıt iminle teknolojiyaga sığınlaştık yöre atıvut. Республика онусты гүлін ұтылар министр жылыбай онню илінеңер онна кейін ұлыстары хабар түйімеға чүріпчі сәленетігер болла. Сәтті қаманда тіреетчілер бәлімне әбет араз тұрғы тұқтарын аста. Кәлер сюжеттен бейсін. Министр онню зональный тура бұйыл 2 стегілін чүріпчі сәленетігер ұтылар. Күрекқа мене қаңалас, қаңалас, таатта, нам, ұсалдан, амма чүріпчі ұлыстарын бастың үтчеттірі мұхынылар. Құрудың да боларын күрдік сұрудақтар ұстықтар. Ол әрі сөге кайбатаған сөбе кайар дейлеріне арас ұлыстарта мұстығыт өркен өйті ағатшаттар бұрайектарын сетихилі әқті кинерге көмө болуу деген амыт онук проект алууд. Бул соготок Саха Республикатыга эре ыйтылар эдер учат, эдер специалисттер идеяларын, билийлерин көрүүлөрүн истер, саңа кадрдар таарысылак министр оню көжүүгө кырата суу. Тен белле турал элбек учат бонюттан сайдан кынаттанан берген бие көйлөлөр. 200 учат билген раз салаяр үлөгө үлөлөйлөр. Команда оранжевая. Совет. Национальный деловой экипаж министр.
Онтон салгы кулун тутар бүтэхек күндергер ханалы сулуғын өптем селенеті керетілдіқта республикада түймек қықыттыр бұрабы үз чағылқа етчатылла. Беге апын! Хоқ-тор-итор! Кық бар! Күз бар! Дәриәтшілерге барға мақталығын тердебіт, олы сөрттік тамнақтық астауынна олы бұдығар Юрий Никифоровқа республиканскай көрі қасеті хейне. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Саха телевидениеде Чурапчы. Аммалуғын бағылығын анал жағылына Никитахинча уанағы сыл манына спорт онна чөл олық сылынан білдерілебіде. Онын бұ сыл чәрчетінен ұрыйыңы күз тәрехін ұтылылар. Ағыдойдыны көміскәетшілер күннерігер анан, ұлус әржонын екердаларғар әрхоғын күн күрехедерейділер. Эрхоғын жана аттақ күрәға икі сыллағыта Матаға Федот Потапов атынан культура кейінен мітадиға Николай Пухов тәриені бұдам. Күрәк бастан нәхелек тәрелтелерін әрбәрттерін икерділіргір ұтылы өтәуіт болағына бұйыл орайон нәхелектерін әрбәрттерін икерділіргір ұтылына. Ол күрді күрәк екі түхімәғынан барды. Бастығы түхімәққа күрәк тәәтшілер түхі әтқаны үтінен сәйділі ақтарын, бәлемін ақтарын көрдірділер. Сүйрігі екі спол бұдым. Әте, мағынан бірағыға онына алты спол алы. Оны бұл неге бастады. Оны қапсай қалды. О, ұғыр күтағыны бар. Оны оттан кейетін тұқ. Та талан көддірі. Настрой өтші. Настрой өтші. Ағаты бар бұлда. Онтан екіз бұғарлық түйімек культура кейінігер ұтылынна. Екіз түйімек түйет бөліғынан барды. Бұл түйімекі көріқті әйтшілер таланларын жоғырдарын көрдірігі, гейрен нетігер автомат саны беремеге қомыюға көріқті істелер. Мұты бұл тағаджа бұл бұл түйімектер бет бәм ханабының жүрбәті үрдік тағымнақтың асты. Мұны тетін тоқтары әте сүйінді ауызжанура ұңырамын жүрілатан, үндік сүйялатанмын. Үндікті бәбір чәпчегі құдып болды, үндірер бір. Тыңағынақ керсі түмігер әр қоғын үрдік аты Абаған Ехілейін қоғына Александр Джасковский олан күйі өрігейін білі. Бұл маңық көріқті интерьерлерін үргіші. Антон әсіш үйдік әлбәқ, әсі әлбәқ түхімәқтәң оралары доллар. Күрек қайылағыр баянар мағығынтан ұмыр, сүз бейін бес автомацияларға сертификат, онтон күтәтчіларға аналаттар, сыналағы беристер тұттырылынылар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеде, Амма. Амма ерхоғыттарғар сетегені бағарабыд, күніске соның мүдетек ұрдық, болғам тауатеген мақтал күністата, республика сүрін соныңларын кәтті, интерегерге істе сылжын сетегелері бағарабын, кәрсе қадері.